Daginn eftir pálmasunnudag, mánudag í dymbilviku, gekk Jesús upp til musterisins í Jerúsalem og hreinsaði það. Hann rak út alla þá sem að versluðu með fórnardýr, bæði keyptu og seldu, og einnig þá sem víxluðu peningum úr rómverskri mynt sem hafði mynd af keisarunum og yfir í musterismynt sem ekki hafði neinar slíkar myndir og mátti þess vegna taka inn í musterið og leggja ofan í musteriskistunar. Jesús ávítaði þessa sölumenn fyrir að gera hús drottins að ræningjabæli. Það að kaupa fórnardýr á staðnum var þó venja hjá gyðingum, enda var rúm fyrir það í Gamla testamentinu. Þeir sem áttu langa leið til musterisins gátu selt dýrin sinn þar sem þeir bjuggu, tekið peningana með til Jerúsalem og keypt sér ný fórnardýr á staðnum. Þetta var leyfilegt. Þegar Jesús rak út þessa sölumenn þá þýðir ekki bara það að þeir voru að auðga sjálfa sig á stöðu þessara pílagríma, heldur að þið sanna lamb Guðs sem ber burt syndir alls heimsins var nú komið til musterisins. Jesús Kristur, okkar fórnarlamb, var kominn til síns musteris. Hann skyldi bráðum deyja fyrir syndir alls heimsins í eitt skipti fyrir öll. Það var ekki lengur þörf fyrir þessa sölumenn. Þetta gerðist í dymbilvikunni.